Intösse zeen de artieste gearriveerd. Ze staon op dit moment ouch in de halve finale van 't LVK. En veer hope natuurlik allemaol det ze ouch nao 't groete LVK, de finale, kinne gaon. Wat ze euverigens al ein kier in 2017 höbbe gewónne. Oet Hulsberg zeen hie veur uch de Geleerde. Jao, jao, jao. Spannend weer. Goeienaovend, vastelaovend. Goeienaovend. Goeienaovend. Goeienaovend same. Kiek ins. Hallo allemaol. Hie de manne mit de Porsche. Hey. Hallo. Goeienaovend. Oh jao. Veer zinge same. Veer same zinge, jónges. Let op, mós se det veur de liek inzètte, hè. Jao. Oeh. Kemper, let op, let op. Als Jezus was er, ons aan de lippe. Gewoon mitzinge. Hie is de koning, wat gein grunt veur ederein. Jao, jao, jao. Al hingk de kaffe, ons aan de sjlippe. En zich dien broer op 't Limburg wat ich mein. Wis doe wat al die natigheid mit ózze vastelaovend deit? Mit optoch, leedjes, prins en buut, of liever allein mer de blauw sjuut? Let op, dao geit 'r weer. Als Jezus was er, ons aan de lippe. Hie ligt de code in 't geheim. En hilt de spansels op de rij. Dao gaon v'r, jónges, mit z'n alle. Jao, mit vastelaovend is 't weer al verkracht. Veur hiel Limburg de code. Wits doe wo ich benaud van krieg? De spegel van de Zeeduusdiek. Wat is toch aan de hand in ós klimaat? Wits doe, es straks de dopel smelt, wae al dat water taengehèlt? Wat maak 't oet, veer zeen gewoon paraat. Jao, dao gaon v'r. Al steit 't water ós aan de lippe, ós aan de lippe. Hie is de code, wat gein grunt veur ederein. Dat is sjoen. Al hingk de kater ós aan de sjlippe. Es ich die code roop in Limburg, wat ich mein. Wits doe wat al die natigheid mit ózze vastelaovend deit? Mit optoch, leedjes, prins en buut, of liever allein mer de blauw sjuut? Al steit 't water ós aan de lippe, ós aan de lippe. Hie blief de code in 't geheim, en hilt de spansels op de rij. Ah, good zoe. Wits doe wo men die gein van druimp, dat Limburg gans wuurt euverstruimp? Den allerlètste humor leup nog nao. Wits doe dat hie de iesbeer kump, de hering zoe in olie zwump? Wat maak 't oet, veer zeen gewoon paraat. En dao gaon v'r weer mit z'n alle. Al steit 't water ós aan de lippe, ós aan de lippe. Hie is de code, wat gein grunt veur ederein. Al hingk de kater ós aan de sjlippe. Es ich die code roop in Limburg, wat ich mein. Wits doe wat al die natigheid mit ózze vastelaovend deit? Mit optoch, leedjes, prins en buut, of liever allein mer de blauw sjuut? Al steit 't water ós aan de lippe, ós aan de lippe. Hie is de code in 't geheim, en hilt de spansels op de rij. En gewoon zwaaie, zwaaie. Al geuf 't donderbliksem, hagelstorm en raege, dao kint de echte vastelaovesgek waal taenge. Jao, good zoe. Al geuf 't toeës in de kleur van de raegebouge. daomesgekkheid ouch. Dat is gein gok. En gaon v'r mit z'n alle klappe en springe. Hey, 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 hey. Al heet de kater ós aan de sjlöppe, es ich die code op en Limburg laot ich mei. Wis doe wat al die narigheid, in ózze vastelaovend leit, in optochleedjes, prins en muut, op ederein mer hun nog sjuut. Al steit 't water ós aan de löppe, ós aan de löppe. Hie blief de code neet geheim. Alaaf, alaaf, alaaf. En hilt de sjpas ós op de bein. Jawel! Dankjewel. Heerlijk, jónges, dankjewel veur de binnekóms. Super, zo vreug op de aovend en de stumming en de vastelaovend zit die goeie sfeer al gans in, Maurice. De sfeer is d'r al, jao, bie de Kronkelere. Jao, geweldig um zo te beginne. Jao, v'r wouwe ieësj mit wille doon mit de dansmarietjes, mer de broke waore get strak, dus det ging neet. Nae. Wat höbbe v'r det gedaon? Jao, d'r zeen weer toe aan get nuuts. Jao. D'r zeen toe aan get nuuts. Toe aan get nuuts. Jao, dan mós se ieësj weer ein verdene, hè. Dan mós se ieësj e paar kier zinge. Good, höb geer e bietje zin in de vastelaovend? Jao, jao. Oh. Höb geer e bietje zin in de vastelaovend? Oh. Höb geer e bietje zin in de vastelaovend? Höb geer get te drinke? Och, jao. Ich dink, wat kieke die dreug? Mer noe weit ich 't. Jao, noe weit ich 't. Jao, ze höbbe de prins, de jeugdprins en prinses, Dien en Anne. Mer Anne is vandaag de lètste aovend, of neet? En Dien, dich bis noe oetgerope, of? Nae. Mörge. Mörge wuuers se oetgerope. Mörge. Mer zits se dan al? Zits se al e gans jaor dao? Jónges toch. Jao, veer gaon dalik nog get, veer höbbe nog ein interactief programma, hè. Veer zeen mit de jeugdprins en mit de prinses. Jao, zo veur ós noe vastelaovesleedje doon. Jao, 't woort al aangekondig, 't LVK. Gebore hie natuurlik in 't prachtige Gelaen. En jao, inderdaad, 17 gewónne, mer hiel dèk d'rin gesjtaon. Jao, en veer gaon 't nog eine kier probere. En 't leedje det geit euver 't Limburgs dialek. Dus juust det steeds mieë jeug gein dialek mieë sprik. Steeds mieë wuuert d'r in 't Ingels en 't Hollesj gezónge. En dao höbbe v'r ós door laote inspirere óm dao nog ins get op te make, want v'r wille toch gaer 't dialek vashaoje mit de vastelaovend. Euverigens, effekes nao de minse die achter ós polonaise loupe moge. Ich weit neet wie det hie zit, det is waat te regele. Wat blief? Ich höb gein idee, mer de res is topfit, toch? Jao. Mer ze kinne waal polonaise loupe, is det te regele? Ich höb zeker regele. Neum ze mer alle twee mit. Kóm mer, mer de res maag ouch mit nao veure, dan. Ge mót ze neet allein laote loupe. Jao, ze kómme al door de zaal. Dien en Anne, die loupe veurop. Leef carnavaliste, noe weer e leedje. 't Haet gans Limburg geit plat en plat mit de vastelaovend, mer ouch plat in 't teike van dialek. Mer, oh, wach effe. Of nog 'ne luchtgitaarspeler nudig? Wae speelt gitaar hie in de zaal? Wae speelt gitaar van uch? Of luchtgitaar, maag ouch. Höb geer ouch 'ne gitaris in de zaal? Wat blief, mevrouw? Dae mit de kneede speelt gitaar, huur ich noe. Kóm effe d'rbie. Kóm effe d'rbie, jao, jao. Die mevrouw zag, jao, det is inderdaad, mer 't veurdeil is, dae speelt de gitaar. Dae speelt neet gitaar mit de knee. Mer, jao, mer waat ich zoe, höbs se zoe'n plektrum, hè, det, hè? Det is waal zoe'n ding, waat veur de gitaar. Mer waat, jao, wach, dit is, nae, dit is te besjeie. Maurice, ich vinj 't mieë get veur ein basgitaar. Jao, det is ouch mieë get veur. Good, jao, nae, det is Dit is ein bietje de bedoeling det v'r ein bietje, jao, van de Ich nicht verstehn. Jao. Jao. Ich nicht verstehn. Geit det mit de knee? Dit hoof trouwens neet 't ganse nummer, hè? Nae, nae, nae. 't Is pas nog 3 minute, dus let op, dao gaon v'r op, hè. Roger, dan lègk ins e stökske op de accordeon, hè. Dan geit 'r. Jao, jao, jao. Dan geit 'r. Gans Limburg geit plat. Dao gaon v'r. Jao. Gans Limburg geit plat. Dao klinkt 't Hollesj en 't Ingels geit d'r gein. zoot, góng ich euver de nek. De jeug wilt neet mier zinge in 't Limburgs dialek. Noe bin ich flabbergasted en dink ich: holy shit. Die sjuut des op 't plat, nae, de rollercoaster zit. Noe zit d'r zoe euver de roeje, dat veer ós Limburg plat gaon goeje. En dan gaon v'r weer. Ein, twee, drie. Gans Limburg geit plat. Ich vind 't Hollands en 't Ingels geit regere. Gans Limburg geit plat. Ich vraog mien matties óm de sjoon te begere. Dit is ózze nuuje moraal. De vastelaovend viere in ós moedertaal. En es se det vergis, is zoe wat. Gans Limburg geit plat. Jao, jao. Heerlik. Noe zeen ze 't aan 't susse, 't waor mer ein geruch. Mer jóng, blief van 't plat aaf, want dao bin ich op betuch. Ich mót toch ech neet dinke aan ein LVK. 't Leedje is 'n taal wo ich de kloen neet van versjtaon. De vastelaovesgek mit balle, die in de platte leedjes sjalle. Ein, twee, drie. Gans Limburg geit plat. Dat kint 't Hollands en 't Ingels neet regere. Gans Limburg geit plat. Ich vraog mien matties óm de sjoon te begere. Dit is ózze nuuje moraal. De vastelaovend viere in ós moedertaal. En es se det vergis, is zoe wat. Gans Limburg geit plat. En weer is de godsonze daag weer niks es harlekien. Die dink 't liedje koekoek. Koekoek. En wèts se wat ich zègk? Ich lief vastelaovend. Ich lief vastelaovend. Ich lief vastelaovend. Ich lief vastelaovend. Jao, nog weer. Oh, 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 gans Limburg geit plat. Dao kint 't Hollands en 't Ingels neet regere. Gans Limburg geit plat. Ich vraog mien matties óm de sjoon te begere. Dit is ózze nuuje moraal. De vastelaovend viere in ós moedertaal. En es se det vergis, is zoe wat. Gans Limburg geit plat. Gans Limburg geit plat. Hey, hey, hey! Dankjewel, dankjewel. Fantastisch. Dat waor 'm. Gans Limburg geit plat, de nuuje LVK-sjlager. En mörgemiddig tösse 1 en 3 hure v'r of v'r de finale kómmende vriedig weer kinne haole mit dat leedje. Dankjewel aan de luchtgitaarspeler. Jao, fantastisch gedaon. 't Waor neet verkeerd. Nae, dit waor neet verkeerd. Nae, dames en hiere, ein applaus veur de luchtgitaarspeler. Jao, jao. D'r waor niks aan te make dat d'r in de knie, joh. Prinses Anne, kóm effe d'rbie. De prins Dien zal weer gaon zitte, mer eigelik höbbe v'r dich nog effe nudig. Jao, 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 jao. V'r gaon namelik roeie. Jao. Anne, deis se mit? Jao, v'r hadde ouch ein paar man bie nudig, want dan mót v'r ein bietje dit doon. Jao, Dien, roop ze mer d'rbie. Ze höbbe van alles, hè? Nou, ich vónj waal det hae zien taak haet volbrach, hè, veur nog angere. Jao. Ich weit waal eine gooje. Ich dink Maud, miene adjudant, mer ich dink det Gio ouch waal eine gooje daoveur is. Maud en Gio, kóm mer ins effe. Voilà. Zeker moge d'r nog mieë. Maud en Gio, kóm mer effe. Die moge ouch. Doe mer de ganse rie. Alles zeker. De buurt is good genóg. Ich dink det is de prinses die noe veur de lètste kier nog geit kinne verordenere. Want dalik is 't... Kóm mer hie bove, jónges. Kóm mer hie. Oh. Wat is allemaol? Zeen d'r waal nog luuj in de zaal? Oh jao. Jao, kóm e bietje nao veure. Manne, geer zeet allemaol get besjeie, hè? Det is allein mer, kóm mer e bietje op deze lijn, zal ich mer zègke. Die is d'r speciaal veur gemaak, trouwens, wis se det? Jao, en dan zo d'r, hè, kwart. Dao hoofs se neet te zinge. Kwart van draaie. Prinses, effe veurop aan de kant. Dien, kóm dich hie aan deze kant. Kómme v'r dan ins effe regele. Allemaol e bietje op de rie, hè? Jao, jao, jao. Det is waal. En allemaol henj op de sjouwer. En dan gaon v'r e bietje, want noe, eigelik is 't neet op de sjouwer, ze mótte roeie uiteindelijk, hè. Let op, hè. Tam, tam, die, da, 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 tam, tam. Doot ze mit, dames en here? Jao, tam, tam, die, da, da, jao. En dezelfde kant op, en de kop steit in 't schip. Die, da, da, ram, tam, tam, die. Mer geliek, hè, geliek. Jao, 't geit de gooj kant op. Jao. Good. Geer maag mitsjoenkele of ouch mitroeie, leef carnavaliste in de zaal. Veur 't leedje speciaal veur prinses Anne en prins Dien. Die gaon roeie. En veer höbbe 't speciaal veur uch, hè, veur de 12-inch versie gepak van 't leedje. Det is 13 minute en 40 seconde. Jao. Dao geit 'r. De Kroon op 't Werk. Op en los. Hey, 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 hey. Ah, kiek. Jao, good zoe, good zoe. De buze van Harik gebaore waal leuk, mer zelde kreeg hae zien publiek in 't deuk. Tot lets op de zitting, toen lökde 'm dat. Ze gierde en brulde de zaal en ouch dat. En Harry ging los, hae rende in 't bos. Al jaore lang dat leedje door. Good zoe. Dit is de Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Zo gaaf en geweldig, zo sjiek en volmaak. De Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Hie höb ich d'r ech geine sjlaog in geraak. Die andere dinger, die waore al sjoon. Mer 't is 't eine wat ich van de Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Hie höb ich d'r ech geine sjlaog in geraak. Hey, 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 hey. Jao, good zoe, good zoe. Heel lekker. En sjlager zinge zóng Jeukes zien leed. Mer zien tekste die hawwe 't ummer net neet. Tot lets op concours, toen woort hae nummer ein. De zaal in extase en de jury in zjweit. En Jeu zag: "Dae zit, noe höb ich mien hit." En de ganse tent al mit. Dit is de Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Zo gaaf en geweldig, zo sjiek en volmaak. De Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Hie höb ich d'r ech geine sjlaog in geraak. Die andere dinger, die waore ouch sjoon. Mer dit is 't eine wat ich van de Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Hie höb ich d'r ech geine sjlaog in geraak. Hey, yo, hey. Oh, lekker. Die sjöpping verdeilde 't heerke de sjpraok. Euver sjeie en lengte tot de piepkleinste haok. En zjus wie hae dach, 't is precies wie ich wil, zag Petrus: "Waat is 't in Limburg nog sjtil?" Mit ein lachend gezich zag d'n heer dan: "Laot ich alle Limburgers gaon wie ich." Dit is de Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Zo gaaf en geweldig, zo sjiek en volmaak. De Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Hie höb ich d'r ech geine sjlaog in geraak. Die andere dinger, die waore ouch sjoon. Mer dit is 't eine wat ich van de Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Hie höb ich d'r ech geine sjlaog in geraak. Nog 6 minute. Dit is de Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Zo gaaf en geweldig, zo sjiek en volmaak. De Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Hie höb ich d'r ech geine sjlaog in geraak. Die andere dinger, die waore ouch sjoon. Mer dit is 't eine wat ich van de Kroon, Kroon, Kroon op 't Werk. Hie höb ich d'r ech geine sjlaog in geraak. Hie höb ich d'r ech geine sjlaog in geraak. Hotse! Applaus. Applaus veur de boer. Sander van Dien en alle minse op 't podium, kóm veurzichtig weer nao ónger. De boot is neet gekapseisd, mer det geit ouch neet. Mit zoe'n stuur. Waat mótte v'r doon? Jao. Klasse, jónges. Jao, jao, 't is waal ein gooj training, hè? Ich betaal ze bie de fitness 29 euro veur in de maond, hè. Zo, leef carnavaliste, zeen v'r trök. V'r gaon same mit uch hie in de zaal op zeuk nao 't geveul van vastelaovend in ós volgende leedje. Hey, wo zit 't bie dich? Laot mer kómme. En nog ein lekker leedje. Jao, jao. D'n eine veult 't sjoevelik tot ónger in de sjtrank. D'n angere ganse laeve lank. Ich kin d'r ech nao likke op 't puntje van de tong. Ich vool ze aan mien water wie ich op de vuuste stóng. Ein, twee, drie, hey! Wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Hey, noe kiek ins nao mich, noe kiek ins nao mich. Waat ich veul is vastelaovend. 't Begint bie eine vrouw, de volgende maag. En es se good kieks, zit 't in 't ventje van de kraag. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Ah, dat zit hie good. Bie menigein, dao zit 't in de gele of 't blood. Geweunlik sjteit 't in de bol, die dikke in de hood. Die kinger in de greuk op de trompet in edere sjeut. En dan nog de eige oude haet 't in de beut. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Hey, noe kiek ins nao mich, noe kiek ins nao mich. Waat ich veul is vastelaovend. 't Begint bie eine vrouw, de volgende maag. En es se good kieks, zit 't in 't ventje van de kraag. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Ja, ja. Lèts trof ich ein meisje, sjtóng de erm in de lok. En reep: ich höb 't neet, al höb ich euveral gezóch. Ich zag: es doe 't nörges trökvings in die ganse prie, dan is 't neet veur waat se die gebeure aan de ski. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Oh, hey, noe kiek ins nao mich, noe kiek ins nao mich. Waat ich veul is vastelaovend. 't Begint bie eine vrouw, de volgende maag. En es se good kieks, zit 't in 't ventje van de kraag. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Nog ein kier. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Hey, noe kiek ins nao mich, noe kiek ins nao mich. Waat ich veul is vastelaovend. 't Begint bie eine vrouw, de volgende maag. En es se good kieks, zit 't in 't ventje van de kraag. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Hey! Dank u wel. Dank u wel, dank u wel. Ja, dat zit hie hielemaol good. 't Geveul van vastelaovend. Wie de Kronkelaere. De Kronkelaere. De Kronkelaere. Goh, Roger, volgende leedje. Ech waor? Ja, ich weit noe al det ich weer get vergaete bin. Ja. In de kleedkamer. Ja. Ach. Leedje geit euver de Hove Haan. Oei, weit geer det? Hove Haan, euver die Hove Haan. Hove Haan. Jo, jo, jo. Neet allemaol, hè, det zou ich ouch zègke. Jo, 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 Hove Haan. Euver ech Hove Haan, det is det. Det is toch ech waal ein bietje ein Hove Haan. Zèk 't mer. Anne. Kins se ouch Hove Haan? Neet dezelfde es net, hè? Andere. Weit geer waat, 't is waal mooi interactief, toch? Weit geer waal zeker det geer hie noe prins of prinses waert? Nae, want ze weit alles, hè? En ze haet ouch lengte waal, hè? Of is 't hiel waat, Anne? Det plat is sjoen aan. Hove Haan. Oh, 't geit neet. Roger, zal ich óngertösse effe de muts haole? Ich weit neet wie snel se bis. Dus pak ich effe, ich doon dich effe. Ja. Ja, ze boeke dus ummer veur ein haaf oer, mer doe ummer door. Det is good. Mer ich mót dus Hove Haan good keze. Maag ze ein Hove Haan of twee Hove Haan? Twee. Nou, ich dink mien oom Mark, ome Mark. En mien mam, det is zien zus. Dus vinj ich ouch waal leuk, die twee. Is det neet die Peter toevallig? Jawaal, jawaal. Ja, det kins se vergaete dan noe, ja. Nae, nae, nae. Nae? Nae, ich kin det waal höbbe. Det kin ich höbbe. Oké, nae, det is good. Ja. Ja, dan moge die twee hie nao veur kómme natuurlik, hè. Hove Haan ein en Hove Haan twee. Ja, ta, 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 ja, pagara, pagara, pagara. Ja, det is good. Ja, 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 ja. D'r weurt van alles aafgesproke, mer good. Jao, dan gaon ich effe kieke. Ich zeen niks mit 't leech. Of miene kameraod al trök is mit de houwvane. Jao, veer hawwe die nog in de grill ligke, hè. Dus jao. De frietendaag d'rbie en zoe, dat is dat lekker, hè? Of neet? Heerlijk. Oh, houwvaan mit friet, lekker, hè? Oh, de pot beer d'rbie, ouch ein good idee. Jao, geweldig. 't Is jao, jao. 't Wuuert steeds gezelliger hie, hè? Jao. Effe kieke. Zeen ich 'm al trökkómme? De kip en 't ei. Of 't ei en de kip. Dat is de vraog, hè. Och, ich kin nog renne. Goh, mit Sjaak, hè. Dat is ouch de ierste kier, hè. Kiek ins, dao zeen de kippe. Zónger friet, mer waal mit houwvaan, hè. Dank uch. 't Is gelökzelig. En 't kippedansje, kint geer dat? 't Kippedansje? Jao, dit is waal ein mevrouw die deit dat good mit, hè? Jao, jao. Jao, dan kins se ein boodsjap sture. Jao. Geer gaot veurop door de zaal. In de polonaise. Eine veurop, de angere achter. Kiek mer waat geer doot. Gezellig. Twee houwvane, oftewel eine ganse, hè? Dao geit 't. Jao, la, la, la. Dao steit ein houwvaan, die mit de naas veur en op de bonke mit zien veer. Die haet ein stuve steit, es zoe'n Victoriatied. Det wuuert ech neet gekker waere. Dao steit ein houwvaan, die mit de naas veur, al op alles in de sok. Jao, zelfs in de naas, es die eine pauw, de houwvaan, dae geit veurop. Bienao wou ich prins gewore, mer ich leidde oet. Sjtóng veuraaf in de kirke, blaas en drónke mit mien snoet. De vastelaovespresident, dae vónj dat neet zoe leuk. Hae zag: "Ich höb mich gauw nog eine nuuje prinses." En doe wólle alle drie. Dao steit ein houwvaan, die mit de naas veur en op de bonke mit zien veer. Die haet ein stuve steit, es zoe'n Victoriatied. Det wuuert ech neet gekker waere. Dao steit ein houwvaan, die mit de naas veur, al op alles in de sok. Jao, zelfs in de naas, es die eine pauw, de houwvaan, dae geit veurop. Jao, jao, heerlijk. Veer gaon in de sjötterie. Dao kómme ze. Bienao wou ich sjöttekeuning op 't toilet. Ich sjoot 't lètste bölke aaf, al in protest. De sjötte sjeerde mooi, want die moch nog gaar niks van. Doe wèrs se 63, doe bös de wereld. En veer wólle alle drie. Dao steit ein houwvaan, die mit de naas veur en op de bonke mit zien veer. Die haet ein stuve steit, es zoe'n Victoriatied. Det wuuert ech neet gekker waere. Dao steit ein houwvaan, die mit de naas veur, al op alles in de sok. Jao, zelfs in de naas, es die eine pauw, de houwvaan, dae geit veurop. Lèts zoog ich in de frieteboek veur friet mit houwvaan. Oh, lekker. Toen keek ich dat stök numme veer in 't grote houwvaan. En hae zag: "Vastelaovend veur de deur." Eine houwvaan, de spegel aan de deur. En gewoon kippedans, kippedans. Dao steit ein houwvaan, die mit de naas veur, al op alles in de sok. Jao, zelfs in de naas, es die eine pauw, de houwvaan, dae geit veurop. Jao, zelfs in de naas, es die eine pauw, de houwvaan, dae geit veurop. Kukeleku! Applaus veur de houwvane. Geweldig, jónges. Heerlijk sportief mitgedaon. Fantastisch. Hie in Gelaen. D'r steit get te drinke hie, Maurice. Kiek ins. Oh, fantastisch. Wat good. Klasse. Dank je, dank je, dank je. Good bezig, dankjewel. Zal wel fijn. Jao, det mót, hè. Jao, jao. Good, minse, veer gaon 't glaas heffe op de vastelaovend hie bie de Kronkelere in Gelaen. Op uch prinses Anne en prinses Dien. Prins Dien, sorry. Prins Dien, prins Dien. Prinses Anne die vanaovend aafsjeid geit numme. Mer veur ós waor 't nog neet nudig gewaes. Nae, nae. Oké, dao geit 'r. Die deit 't bès good, hè? Ai prozit, ai prozit, der Gemütlichkeit. Ai prozit, ai prozit, der Gemütlichkeit. Zègke, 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 zègke! Hey, hey, hey! Zègke, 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 zègke! Hey, hey, hey! Zoepe! Laeg! Zoepe! Laeg! Oh. Gezóndheid, jónges, op de vastelaovend, hie bie de Kronkelere en in gans Limburg. Proost! Good, bèste carnavaliste, veer gaon nao 't lètste leedje van de Gelaende hie op deze aovend. Roger, en dan gaon veer de henj veur 't eindj slaon. Jao, doon veer det? Zeker. Wae wil mitdoon? Wae wil mitdoon? Hie achter allemaol ouch mitdoon? Jao, die deit ouch mit, hè? Jao, prima. Dames en here, mesjien is 't leuk veur 't lètste leedje. 't Is e bietje plechtig begin. 't Is zjus wie in de kèrk. Moge v'r uch vraoge te gaon staon? Dames en here, moge v'r det vraoge, ouch hie achter ós? Moge v'r uch vraoge te gaon staon? Geer hoof neet te kniele. Veur zoever 't geit, hè. Es 't neet geit, mót 't neet doon. Veur zoever 't geit. Indien meugelik, anders opstaon, anders opstaon. Ich kin 't hiel meujelik zeen, mer det haet mit 't lich. Geer staot in de volle spoed, jóng. Good zoe. Veer gaon veur hand in hand veur vastelaovend van Noord tot Zuid-Limburg staon veur de brök. En make veur de vastelaovend tot ein groot succes. Dao geit 'r. Beginne rustig. En dan op de zaoterdigaovend, bie de Kronkelere, in de Linie, jónges, dao gaon v'r. Hand in hand, staon veer veur vastelaovend. Veer slaon de brök, die brök van Noord tot Zuid. Jao, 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 jao. Hand in hand, staon veer veur vastelaovend. En es 't lök, dan klink 'n nuuj geluid. Good zoe, dan gaon v'r mit z'n alle klappe en springe. Hey, spring, hey. Hey, hey, hey. De boeretroep van Venlo en de Booswief van Mestreech, die danse op 't Munsterplein tot aan 't morgeleech. De man die dat mót heile en de clowns in gort, die loupe zich in book in Polen is en achterdoor. Mer euveral klink 't dan weer al zoe wie 't is gebak. En luuster zoe, sjön weer, sjön, sjön. Handjes zwaaie. Hand in hand, zoe weer veur vastelaovend. Veer slaon de brök, die brök van Noord tot Zuid. Geweldig. Hand in hand, zoe weer veur vastelaovend. En es 't lök, dan klink 'n nuuj geluid. Super. Veer zeen mit z'n alle wat de lèste woorde. Dat is de eine die ederein wat weet. Ze zètte same op de praktische akkoorde. Oma zit nog op die dag van profiteren. Let op, let op, hey, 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 hey. De roej en blauw van Heeze speelt same aan de stök. In Thoor, dao klink de kanon van de geite en de bök. En zèk, jóng, zoe zit dat te lökke hie te Deur en plat. In Katershuus en Wieler sjeune door de wereldstad. De hoorn van de herders, Sjanders, Naas en Roer en Gul. En Limburgers die deile noe 'tzelfde geveul. Zwaaie! Hand in hand, staon veer veur vastelaovend. Veer slaon de brök, die brök van Noord tot Zuid. Hand in hand, staon veer veur vastelaovend. En es 't lök, dan klink 'n nuuj geluid. Oh, geweldig. Es veer op de zijde hange, wordt de rest door. Dat is de eine die ederein wat weet. Ze speelt same op de praktische akkoorde. Oma zit nog op die dag van profiteert. Sjouwer aan sjouwer, zoe staon veer nevenein. Es dragers van de sjoonste stök cultuur. Of jónger of awwer, hie klink mer ein refrein. Veer zinge 't vol passie en vol vuur. En de ganse zaal zinge 't weiter op. is de einigheid die iedereen waardeert. Ze smelten samen door de praktische akkoorden. Rogers Limburg geit die daag van profiteert. Rogers Limburg geit die daag van profiteert. Dankjewel en sjoon aovend, dankjewel. Jao, dankjewel, de geleerde oet de Hulsberg. Ich kóm effe nao veur. Wilt geer nog get sjoek höbbe? Wilt geer nog get sjoek höbbe van de geleerde oet de Hulsberg? Here, aan uch. Dat euver dat, hè? Dat euver dat. Höb geer verzeukjes? Höb geer verzeukjes? Lètste laoge, jao. Jao. Dat kint. Dat kint. Nog eine. 't Lètste laoge, dan mót v'r effe nao de geluidsman kieke. Dat kint, hè? Jao, dat steit d'rop. V'r mótte effe switche. Effe switche. 't Lètste laog van d'n optoch in de Hulsberg. Lètste laog. 't Is al ein hiel aud laog, want 't is van 2006. Mer 't gelt nog altied en d'n optoch dae op gank kump. Zoe'n laog. Zoe'n laog, op maondig vertrèkke. En op Esj-Goonsdig zeen v'r nog neet binne. Zeen v'r nog aan 't wachte, mevrouw, op d'n oetslaag. Jao, dat is gek dan, hè, jao. Dus v'r gaon ins kieke of v'r d'rop zitte. Doot allemaol mit, dao geit 'r. Speciaal verzeuk, 't lètste laog. Dank u. En jónges, sjeet ins op, angers is 't lètste laog. Wat zègk d'r nog op die... Binne, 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 binne. De oetslaag van d'n optoch kump get later, want v'r mótte effe wachte op de gate. En v'r wachte nog ein, twieë, drie, dat mót toch kinne. Want 't lètste laog is nog neet binne. De oetslaag van d'n optoch kump get later, want v'r mótte effe wachte op de gate. Kóm dan, ich allebei, get aan de boord. Want 't lètste laog löp nog op sjort. Jao, jao, polonaise. D'n optoch blief lang doere, dit trok zich väöl te lang. Dat laog en alle laoge, die kómme neet op gank. 't Lètste laog dat sting mer te drejje in de boch. En wie 't dao veurbie waor, sprónge d'r gate in de loch. 's Aoves veur d'n oetslaag höbbe v'r oerelang gewach. Mer toen klonk 't verlossend veur de president, dae zag: En wat zag dae? Luuj, d'n oetslaag van d'n optoch kump get later, want v'r mótte effe wachte op de gate. En v'r wachte nog ein, twieë, drie, dat mót toch kinne, want 't lètste laog is nog neet binne. Luuj, d'n oetslaag van d'n optoch kump get later, want v'r mótte effe wachte op de gate. Kóm dan, ich allebei, get aan de boord, want 't lètste laog löp nog op sjort. En aansjlutend in de polonaise, jónges. Jao, jao. Ich bön nao oet gegange, ich mós ins op de loch. In alle heuk en gate höb ich nao dat laog gezóch. Dao kins se dich mit kulle, zoe'n gaat dat is gewiks. En es se 't te pakke höbs, dan is 't dik en niks. Mer wie ich weer op binne kóm, de zaal waor aan de kook. Die hawwe 't gehad van al 't wachte op dat laog. En dao gaon v'r weer. Luuj, d'n oetslaag van d'n optoch kump get later, want v'r mótte effe wachte op de gate. En v'r wachte nog ein, twieë, drie, dat mót toch kinne, want 't lètste laog is nog neet binne. Luuj, d'n oetslaag van d'n optoch kump get later, want v'r mótte effe wachte op de gate. Kóm dan, ich allebei, get aan de boord, want 't lètste laog löp nog op sjort. Polonaise achteroet, achteroet, polonaise! Hey, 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 hey. En veuroet. Ein, twieë, drie. Jónges, dankjewel. Gewoon fantastisch. Dit waore v'r, de geleerde. V'r sjlute d'r noe mit. Ein hiel sjoon vastelaovend. D'n oetslaag van d'n optoch kump get later, want v'r mótte effe wachte op de gate. Kóm dan, ich allebei, get aan de boord, want 't lètste laog löp nog op sjort. Hey! Dankjewel. Dankjewel, jónges. Dankjewel. Dankjewel, de geleerde. Sjoon dat geer hie waort, dat geer toch ein kouwe zaal werm höb gekrege. De complimente daoveur. Natuurlik laote v'r uch neet mit laeg henj nao hoes gaon. En ich wil prinses Anne vraoge, es die baove is, óm eine van uch de medaille te... Ze haet 't drök d'rmit, hè? absoluut. Jao. Jao, precies. Jao, det vin ich vas. Nae, det waas eigelik bie mich, huur. Det is zeker. Jao, bèste Geleende, ich wunsj uch mörge hiel väöl succes. Oké. Doeme det 't allemaol good kump en det v'r uch volgende waek in de finale van LVK te staon. Mörge de buuttemars es aafmars veur de Geleende oet Hulsberg. Dankjewel. Dankjewel, jónges.